Куалаларға арнап қолғап тігейік. Мұндай ұранды халғарық жануарларды қорғау қоры ортаға тастады. Шара орман өртінен зардап шеккен австралиялық жануарларға қол ұшын беру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Интернеттегі сайттарында тіпті қолға ине ұстап көрмеген жандар үшін қолғаптарды тігу үлгісін бейнеленген роликтер жариялап қойыпты. Австралияда өршіп тұрған орман өртінен әсіресе куалалар орасан зардап шегуде. Себебі қаңтар айынан бері ауыздықталмай жатқан қызыл жалын сүтқоректілердің мекен ортасы ағаштарды тып-типыл етіп жатыр. Өрт шарпыған ағаштардың кесірінен алақандар мен табандарын күйік шалып жатыр. Егер дер кезінде көмек көрсетіліп, жараларын емдеп жатсақ, онда олардың өміріне ешқандай қауіп төнбейді.